Guys, e don burst o, e don burst, e don tear, una gather around. Hey, Wunmi forehead don show again. Yes, so guys, the head wey Wunmi dey cover since, wey be say she dey tie hair, wey we think say na mourn Wunmi dey mourn. Na lie o, she has been covering the evidence that follows the fact that she and Mohbad fought. Yes, no be only Mohbad na im dem injure. Wunmi sef get injury for head. Now, now, Wunmi don use mistake, e don go open head. The injury, e don go, but the koko, e still dey show for her head. Yes, so guys, no be small thing dey happen o. No be small thing dey happen. Me know say, if you just stay, if you just stay, this justice we go get am for Mohbad. This justice go definitely show for Mohbad. I go like make una see the video, make una watch. I go try put the picture for up here, make una see Wunmi head, as Wunmi head get koko. But if she dey cover the head, she dey tie the head, she dey tie that place cover. Please like and subscribe to this channel. Make una enjoy the video. The reason why Wunmi has been wearing this veil all this time, we dey think say na guy she dey blow. We dey think say she dey, you know, she dey disguise because people, make people for no see her. Whether they say she dey go police station or make people no see her for road, begin embarrass her, this and that. We no know the reason why she dey wear all those things. Now, now it just came out. Say in the fight between her and Mohbad in that house, say she sef too gets a little bit of bruises on her head, where she dey try cover since. Now, as God go catch am now, she forget body. Now, don go open her head. Now, people don see injury for her head. And Comfy don go find am out. See am now for her head, for this picture wey dey for this my front of this my video. So, make una see am. And people go still get the mind to come tell us say, Wunmi na innocent person. Say, why dem dey accuse Wunmi? Why dem dey ask Wunmi wetin happen to Mohbad? So somebody wey dey at the scene or in the house where fight happened, e no know wetin happen to the person. Let's even remove whether e be husband or whether e be wife, whether e be brother, whether e be uncle, whether e be cousin or anything, or even a friend. Say you dey inside house where fight happen, and fight happen for real, and you no know wetin happen to or happen in that fight. You no fit talk who hit somebody. You no fit talk who they hit. You no fit talk wetin happen. And now they tell us say Wunmi is innocent. See the injury for her head now. You don sure she don forget body. Anyway, nothing wey dem dey tell us o. We don hear so many things. Narratives full everywhere. But God go catch up to them. Wunmi, the other one, wetin na Karumo come out now say Mohbad no get property. Mohbad no, except the house, the house wey dey Lekki. Guys, make I ask you now. For this life all of us dey live, even for Nigeria in particular, who go get 170 million naira to go buy house direct? Wey go tell me say before him buy that house, so 170 million, say he no get properties, he no get landed properties. Make una tell me where people dey first dey begin dey invest their money into for Nigeria, especially those wey dey get some money wey dey come up. Where dem dey first dey buy land? Where, I mean, where dem dey first dey spend? I mean, no be to buy land first or buy some small small properties first? Mohbad get money to buy house of 170 million. As far as Karumo confirm that one, you no get properties anywhere. But we know say they change properties documentation onto the name of Mohbad, Liam, wey dey some people name. Mohbad no get property. Una no worry. By the time everything begins surface, all that time go come up. And then for those wey dey dey after say why Papa Mohbad dey ask for DNA. Papa Mohbad tell us now. He talk am clearly. He no get anything behind the DNA thing, but to clear Liam of future disgrace. And name wey dem go begin call am later, say him be omo this, omo that, omo ale, where we all know the meaning, wetin e mean. Na wetin make Papa Mohbad dey try clear that. When I feel say Wunmi go suppose get sense to work along with Papa Mohbad. Now she dey ask Papa Mohbad to go court before she go fit go do DNA. Just because they know say the court system dey in their favor. I still will not go down from this my point where they say Wunmi, they don find their way around this court system Dem dey feel say dem fit go hang this DNA thing for court and e go last there for a long time. Just like as dem hang this autopsy and all of this now. Say dem carry am go for Pennsylvania, dem carry am go for this. Now dem tell us 8 weeks, abi? Dem say police don extend am now. Say police don extend am now to 11 weeks. Make una dey hear o. Say police now dey ask for 11 weeks, no more, no be 8 weeks anymore. Make una dey know. See, Papa Mohbad, he dey try his best, and all we need to do is to back this man up. Everything wey we think say we fit give am to stand, so that these people dem no go overpower am, so that dem no go come begin tell am wetin go make am change his mind, because Papa Mohbad na human being. There's much that he can take. So all we just need is that let him be in the right hand. And we thank God say at this point na Brekete side e dey. And for those wey dey put pressure on Brekete, I take God beg una. Make una let this man take his time, take do wetin he wan do for Papa Mohbad and for all of us. Everybody, unless, of course, I don talk and say I asked the question in my last video, say, will it not be okay for us to get maybe weekly or every other week update from those wey dey back Papa Mohbad, wey dey help Papa Mohbad? But I come think am again, we cannot put pressure on these people. This case dey go back and forth, back and forth until before Brekete came in. Brekete, from Brekete, we see some surfaces, we see some lies, we see some truth wey come out from where the police dey lie give us, wey dem hang us on since, where we the masses dey wait, thinking say police dey work on our behalf. We don't know say dem dey work for Wunmi. Confirmed. All of that now, e don dey open. E open now say even Lagos State dey on the side of Wunmi. E dey open now say even the governor dey on the side of Wunmi. Na through Brekete we take get all these things. So make una give this man chance. Make him do him work. Now when he no do him work now, we go begin follow am up. Because I don go some comment, some forums where dem dey say, "What is Brekete doing? Why are we not hearing anything? Why is he holding on this? What is the situation now?" Make una let this man do his job. I take God beg una. And I go use this medium to beg, what's the name? Karumo. I know say the issue between you and your sister don dey go out of hand. And I know now say you sef, the way where him take dey disrespect you since, e don dey show, you don see am. Na you come talk am for your Instagram page. Guys, if una no know, Karumo don bring down pictures of Mohbad, pictures of Wunmi, wey take dey support them since. You don go na go her Instagram page. She don bring them down according to. So this fight, e dey take a different level. Na another level the thing dey take. Now e don enter another way. So we just pray say that thing wey dem dey do Karumo, make dem dey continue to do am so as she go fit tell us the truth. So as she go fit tell us the truth. For Karumo to go to that level, una go know wetin don dey happen. You see, there will never be peace for the wicked until the truth come out. Anybody wey get hand in the kpain of Mohbad, God go make them come out, come tell us. Na dem go use their hand come tell us. Una use their hand come tell us. I go tell una say, Wunmi, if na Wunmi na him force Mohbad to marry am so that he go fit get access to all Mohbad properties. Na e no be say Mohbad get mind to marry am, na Wunmi go force am. That's why dem say na introduction. She change am to marriage. She change am to all this when he change am to. But justice